May babaon nga agpinta ken agdalos kadigiti pansyon patok pailaing kadigiti nga gundaway. Intaman na amen kadatoy special report ni Idol Lawrence manipod pelang apoy ti sementeryo. Ala-ala 2025 RMN News Special Coverage. Gapu itagtultuloy ang panagdalos kan panagpinta dagiti tao kadagiti pansyon dagiti kabagyan dagay muna nakisira dito rabaw ti daga para iti undas 2025 ket nagbalin a patok iti mismo a panagpinta ken panagdalos. Iti panagtulong tayo iti nasa o lugar ket adapay lang dagiti agpinpinta kadagiti pansyon nga isu ti nagbalin a pagbiaganda ket depende ti kadakkel ti pansyon ti tangdanda nga abot pa iti 1,000. Kunan ni Mr. Henner Bueno anayaban laing isu na idi babaen ti kadwana ngem tuloy na dahito yung panarasan nga ubra. Sir, sa kapulo ka dyan. Manumit iti maururnong yun ko sir katanda. Nagbay dami no ko sir kaya mapanta 8,000 nagbay dami no ko. Mesa lang aldaw di jay sir. Yun ko sir. So manunga aldaw tayo nga agpinta sir. Hanggat malpas sir. Aging kanat malpas. Yeah, so manunukat maurnungan tayo di... Bali sa kapulo pa nga to ko sir. Ti buo nga anan sir. Diba hanggat malpas sir. So dakil nga tulong kanya iti sir. Ayun dakil alis sila pagkakuratan sir. Mainaig iti daytoy ket malaksid ti panagpinta ket adapay dagiti maibabaon amang plastar kadagiti pansyon kang runaan nano adan ti bitak na dagitoy. May panamnama nga adun tupay ti umay ditoy Lawag City Cemetery tapno iti kasta ket umay da agdalus. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.